Mudi ya nchi hii sasa, mudi ya Wakenya ni ya kubadilisha katiba. Atongoria Western Kenya gukirira William Ruto ni murugamo wake wegie kura ya mawoni guku atongoria county ya Murang'a makiuria kanithe kuruhanio hari ndereti ino. Kenya itigetie hanyeni na marigo kwewera kamwekega gwathaka ngucanio cia mwaka turorete thutha wa Harambee Stars kuhura Ethiopia bao 3 gwa gibugu. Kuma riria kundu guku kwaingirwo gutie compensation. Arimi gukayandika hwa na mashani mao kumunyo migunda-ini yao kuria miberethi ya mai ragererio. Ariagi mundu kiongoto bothe uri metha-ini wari undu muritu. Na nyitanira na ngina wa Wanduru agikurehera mathina maria family cia andu aria moragirwo kwari ni cia wenji wa mahiga Mandera iragerera thiini wa county ya Nyeri.